zingh camv oc. Maaih mbuo buih buih nyei bun naaiv oc, golden generation oc. Hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv nor maaih zoux duqv ziex baan ziex nyungc mbuo mangc oc. Tov laengz zingh camv jiex. Tov laengz zingh ninh mbuo nyei domh mienh die maa caux ninh mbuo nyei naaiv kuh njaaux ninh mbuo daaih cuotv daaih zoux wuov sai liangx bun mbuo mangc oc. Ok, zuqc nor bun naaiv leiz i hiuv zipv jienv, borqv jienv mingh wuov douc oc. Tov laengz zingh camv.